Builders mɔ ɣööth kɛn pek buɔɔr mɔ ni mɔ. Kodi ŋa̱c kɛ jɛ kɛn kä wa wä kuëë nä dee ni kiɛn kä pressure. Kɛ ɣöö ba kui̱ kä mi ci ku ben nä kuäär kɛ gua̱a̱k ko̱rɛ. Kuël ŋa mi dual kä na̱k kɛn kɛ pɛl kɛ ɣöö a kɛn kɛ thuŋ nyaŋ. Kɛ ɣöö ba bi raan ku luek kä ku rɔɔdɛ bar ni kɛ ɣöö mi kek kɛ ɣöö thi̱n ni ɛn dee wuur dee riŋ nä Juba kɛn diaal. Ɛn ji̱n ba kä mi ci kuäär benɛ bi ɣöö thuɔ̱ɔ̱n dee ni kiɛn kɛ ɣöö ti kuäär ŋuɔ̱nɔ. Kä ca ŋäc kɛn nɛ bemɛ. Ɛn päl ya päl nä AC ni mɔ ci jiɛn nä Juba mɔ ci wä nɛn wani mi ci duth päl lɛ. Ɛ AC ci duth päl lɛ ɛn dɔɔr ba lɛ jäl ɛ nɛy ti kɔŋ di thaak. Ba lɛ guäl kɛn ɛn dɔɔr. Ba lɛ guäl kɛn bi ti nä wuɔr thi̱n. Kun ɣöth kɛn wan mɔ banɛ ŋa̱c nɛ gɔaa ɛn gaŋ kɛ mɔ ɛn jɛn Juba thilɛ Juba mɛ dɔ̱ŋ mi ba bi gaŋ mi wi̱i̱ pɛn ɛn gɔaa ɛn jɛn ɣöth kɛ thi̱n kɛn diaal ɔ. Mɔ ɣöth kɛn pek buɔɔr mɔ. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛn kä wa wä lɛ ni mobilization kɛn ni wä kɛn wan mɔ. Wa wä lɛ ni mobilization ba ja̱ŋ kɛn ku cuɔth wi̱i̱diɛn wuni ko̱r nuäär kɛn ja̱ŋ. Ɛn jɛn wee kä mɔ. Ba ni dee recruitment ba kul wä lɛ rɛ kɛn. Kä bɛ nyan ni kɛ this time. Bɛ nyan ni kɛ nɛ. Bi tha̱a̱ŋ na wuur nɛ pua̱ny coni nɛ. Ram mi wi̱i̱ kään bi wuur nɛ cok kɛ da̱rɛw. Bi dee rɛɛt bi tha̱a̱ŋ in rit bi kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Mɔ jɛ nɔ. Jɛ nɔ woth diɛn wani gaŋ nɛ kuäär yɛn kɛn gaŋ nɛ Juba. Gaŋ nɛ puɔ̱nydɛ Juba. Kɛ ɣöö Jiɛŋ Council ŋa̱ni ɛn Jiɛŋ Council ɛn kɛ nath ma kuëë luɛthni ɛn kɛ nath kuɔl ma nyaŋni ɛn kɛ nath col thon ba lo̱o̱ni puɔl naŋni. Kɛ nath a teny a wekni. Ɛn kɛn Jiɛŋ Council of Elders tɔ kɛ ɛn kɛn ni nak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri nɛ näk ɛn group ɔ. Ɛn kɛn group ni nak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri nɛ näk pa̱ny. Ɛn one of the killer mi bɛy lɔ̱ŋ mi näk nuɔ̱ɔ̱ri ɛn jɛn kuɔl ma nyaŋ juɔk ɔ nɛnɛ ni mɔ. Ɛnɛ ɛn jɛn wä nɛn puɔ̱nydɛ wɛɛ nɛn gua̱a̱k ko̱r ɔ. Kɛ ɣöö bɛ mobilization kul la̱r kɛ Bor. Kä bɛ nyan ni kɛ. Bɛ nyan ni kɛ ni kɛ lɛ mobilization diɛn. Bi na wur this time. Khartoum kä Padiŋ kä Nyirol County. Kɛn ni wurä ti cɔal i̱ Nuer Ja̱ŋ kɛ Nuer Weu. Ti na li̱p diɛn ca liŋ. Ca kɛ luth kɛ näŋ wen tha̱a̱ŋ yɛn ni wurä män täämɛ bi tha̱a̱ŋ yɛn diaal rer kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Ca kɛ nyuɔ̱th mi pɛn ni raar ti dhɛ cuet. Ba nɛn ɛ kɛn nɛ, ba nɛn ɛ kɛn jiök kɛ wuni ci thaar ɛ pɛn ni thil mi cual i̱ takɔ mäc ti di̱r. Bɛ nyan ni yɛ. Thil mi cual i̱ takɔ mäc ti di̱r. Kuth nuɔ̱ɔ̱r ɛn di̱i̱t jɛn ɛ thi̱n. Jälɛ kuɛl ɛ ɛn gaat kɛ kuɛ kɛ lɛ guec nhiam wuni kɔn thi̱n. Naŋ ɛ kɛ nɛ. Tɛc jɛ kä buɔ piny. Guic kɛ piny nɛ. Kuth nuɔ̱ɔ̱r ɛn di̱i̱t. Mä yɛn i̱ tiakä mäc ti ŋuan. Kɛrɛ nɛn mäckun wa kä käp nɛ yet. Ɛ mäc ti di̱t ɔ, däbabnikun, biamnikun, RPG nikun, ŋunikun, rubanikun. Wa kä käp nɛ mut. Nɛ mut, ram mi thi mut jälɛ yɛtdɛ. Kä jiön a palɛ jɛ ŋä, käp ram mi jiön a bi ram mi te mac bɛ käp. Ram mi jälɛ yɛtdɛ. Palɛ ŋä jɛ yiath, jɛ yiath, jɛ yiath. Kɛ mut. Cia bi ŋa̱c in ko̱r ɔ tɛk mi ti jɔɔdɛ, tɛk mi ti jɔɔdɛ. Ku nhial a di̱t ɛ jɛn ɛ jɔɔdɛ. Mäc ti diaal a ba̱a̱c. Ba kam nuɔ̱ɔ̱rä kuth nua̱r. Mäc ti diaal a naŋ ɛ tɔ. Tɛkɛ mi nan tuɔɔ, mi nan gar kua nyin bul nanä. Gar kär bino kua nyin. Mi wee te ɛn duunä mi lɛlɛ. Dee jiön yɛn nuɔ̱ɔ̱rä bi ni yɛn til. Ɛ bi ni yɛn til. Wee tekɛ ŋut ɛmɛ cɛ fuɔm. Ɛn nɔ, nä reaction ɛ bia, nä ruac thi̱n cu ja bia ruac thi̱n. Nä reaction cu ja bia ruac. Palɛ kɛ duundiɛn. I̱ ci Ŋundɛŋ wee bi bul ŋa̱ni bi lɛl di. Riet ɔ ka lɛr ɛ Ŋundɛŋ. Kä ɛn ji̱ nu bia ŋa̱cnɛ jɛ ci wuk kidee ci cup. Bi ni yɛn til mɛnɛ, bi ni ji̱n til bɛ yɛ mi ken mɛ cɛ nɛn cɛ mi ka̱c nɛn. Bi nɛn til. Ɛn none of my business. Thil mi go̱o̱r kɔn thi̱n, thil mi go̱o̱r kɔn thi̱n. Ɛ jɛ ŋäcni ni jɛ ti wi̱i̱du ci Ŋundɛŋ wee. Ɛ bi bul ŋa̱ni bi lɛl di. Ŋäcni jɛ ɛnɔ. Bia ku thia̱ŋ thi̱n kä comment section. Wee ci Ŋundɛŋ wee di. Bi bul ŋa̱ni bi lɛl di. Bia ku tim.